Nonjenko batebya. The governor Simbarati nere wakanira abantu baito Kisii County egento gyukatigareti is the bending bills echo mbugate reporting ko ba ekero na akolire ono Jeremia nomura nini muri assembly nini mogwetie budget inki abantu abatari kwakanira bending bills please tebi gavana kana abantu abakibeza cyabo amasikani amanene intunto bwatise na gavana nande bona igamuna amanyete county yeto is working because bona iga tigasi chinyi gavana ngwakanari motebono akane na bending bills abantu abarusi title deed ne chilogo buku chibengi biyamono abana siasa bali batobegeta chi WhatsApp group batorusi 20p ndiko changera mwana siasa onde bwensiza asanteni sana baba osoeke ombeke aiwacha kwaruga nabangi naba na isacha linde twarasi ye nyomba ligocha kwa koerera gocha magoroba liragore pick up litarekesika asante sana nonya gwoteba ngasimba na chacha ali acha torore omotebo na chacha ne nyomba agache yaye akororera mukofu mani lakini atara akorabo achache akonye mukofu mani nalie amariga itara abebo ararorekane ngaembu yatore ngwanja more omugabana ari ke mukofu mani ngwanja more onye togo chikomusika akore gente kigyo karakino onye tari gokora pio pogisi home unabona igama gwato tenga gabana taria chigabana chosi pio motie nyosi tanko bungure chigasi chibesa chirane kanga bone igana ara ako komiti chibesa chosi bichiana nuchi contract abantu banywa chibesa bakorere gasi bono chaina kare atoigwete ngana akabugatire omukaundi kesereka tebe bintebia gwato tebia magana maya mona gotongaida omugambi obugwaerire tebia bantekene next gabana igaro rago challenge abantu bokamambi mwaka chikura torosio bagambi moroja county secretary ngibego terera heri wiziriri bagala toleta milioni 2 tosa media bana ba mari atoleta siringi heri wiziriri atoteka gabana orure obunobo sani dear Monas Hoffman was the Secretary General of Contractors wa Kisii, and before you is their brothers and sisters Abanyakonda. May I ask Omoske Bosire to lead that part of honorable people. Welcome, Chairman. Asante sana. Abachire asokwa oyominto of money okwa eriko moerio. Abari mo achire tore moyo. Tokora moko ngambie more mwesi mwaikira. O mani arorarire into moyo tore. Orogendo sa chire nintura mobwati. Abangwana abarega iga mutugaiga. Abana baksangyo wahuman. Oyo lenga Secretary General yaito ase kiombekia Abanyakonda. Contractors ya Kisii. Wono onde tembatebinga abara na inji na barusi chikobinga na banta bayamore na bayamore yasaba sini. Ege kwera mwarure kiba korire enyombeli arengega onde teyo na ndere na amanyirega uri echi amarigamba tebi we are on our own aina rama ene because banta abanya siasa tuakuminga marita yare kukonya oni ngakiyo bakongu oni ngakito kubakonya intubina Abanyakonda boni gatigamba tebi ekire ege tutu amanyire na hanenge korunkoro cheito ime oyo goteba kiri bakase bengi ukigacho. We will remember this. Number ibere abaiga moko banjera bakwane barereo Hoffman na alikira marieta sabanda abamutu bakwana abamba ukwana bonse kwanja muri tochore bakega tukwanire tibogagi tuna abantu boto muroburiyo muya na abantu echogete litanga ni ondete mwesipi mukia moko mukwani abantu ba South Mugirango koranga moko mwesipi korango yo mwesiga bakwane nu bakiba minto bakorega n'abantu abaya asemoko genda obunyansi bosaboke piyamono abana bakorte meremeye moko agache nyomberi yayo mto Hoffman paka muna yakiregaria na bakorte merobari yosipi
nakio mani yako nyore sanduki nakio mani yako kagaiga nakijide chigoja kerege to kera na banyakonda abakorete nakiboko batebia na bana ata ko batebinga intuntura nyoro konya kurwandos otatiga banyakonda abaiga a committee area building area toreterete enyombe area sabana bomani baje komenya no mongina bofumani ayo minto peti chare rinjo chagaiga committee area miruka skoja mutugaiga intura banyakonda tu achore committee ekora mangano korosi kurunge project yeiga yo minto Hoffman tokate this time ehoto kwa basubati bakura wano minto peti saboke enere committee yara oyo minto geto no moichinia ayo minto miruka le patron abana bo ba to koremere meye enyomberi yaikirega ngakimoko batebia nyasaba seseni baba asimo wojia onyaso saboke ono ko bandi baba kwane ibane lito koranje abasani Hoffman na bakwani limbi ya mule nyasaye no muya chinga kichionzi ebukuyanego ntebinga chinga kicheme chando ne chinga ki chobororo twakera nyasaye mbia mono ningento kerege kongu lakini tiga twakera nyasaye mbia mono tu familia na nyora opportunity yokoberenga kitokorosie nyumba asante sana ekenyuru abantu bairinga inuna abantu ya sana. A few people nonye chama ne yota tebanga Antonio leti support biya mono sana singing joya aba MCA be constituency. Thank you very much to the area MP. Your 50,000 was well received. And to my contractors, thank you very much for the love. Nyasaba siseni biya mono for your support. We couldn't get here white note for being for your support. Asante sana. Nyasaba konye nande to endere iga baba Jacqueline inchweke nyoleke ambu ndu anyore opportunity yokobera na abantu but these people love you so eke tabu yeke nyoru karumia mbiri yeke nyoru inchwa matanga so ai koruge muna basubati abande bakoruga nsako wege tabu gonda kelike lakini tigantigera buntigera baminto bakwane asante sana na bakwani rimbi amare mwenzi mbiyamo na sengentu support museniwe anje na bakwani mbiyamo na ndra sama cha radio kwanile tiga twana na pole yo na bakwani byamra sama be nchengo rukumiruka umwana minoga iga auma ate kamagambo umwana yo fumaninje na marete town mwaro rubu yabo manibwa aretere gaiga no nyotura samabe abantu ba minto abogiranga totwa tichimba chero cho mwana minto afuman you will see right Oman was a leader and is a leader and we believe tulitoka dia kongire chimba no girajire chimba na joman we will find a way to work with you very closely and make you the wish and the Oman. Thank you. Asante sana. Biya mono oyo mintokeni Mariera. Oyo chairman Lake Region na ande oyo lenge korea sino Hoffman. Ekero alenge bune secretary general nchigo cha Keni Mariera tabatari okuwa na lingani alimo. Thank you. Abantu babo girango mbiya more. Abantu ba mintombi ya mwenzi asa Marieta na chairman ateba Kennedy Nyakundi Mariera Jeno Monchari. Number 1 ntara kwana about the Lake region. Let me appreciate abana ba minto what you have done. This is a great group. The Paradiso Nchungo, I get 1 minute please. Karista Nara asante Muroyo Auto atagete kiombe ekira resigneti a committee ekira ekaransete ebatika nchwa 1 minute ebatika ebanchi onyanja nchu 1 minute na ro proposal of money abe acting secretary omomuro na so mo machoge abana machoge mons biyamono
mama etena tu akorere gasi ya contractors. Mheshimiwa, thank you. I want to appreciate. Number 2, umwana minda Jeremia nakwa negente kia sana. Mheshimiwa Jeremia egasi eria teba eyo Hoffman nere tuarenge inche na sereti na Jeremia. Jeremia, you are a very good man. Hoffman yakwete lakini watebanga ebe seligo ya chiete bending bill. Ono Jeremia no mura ni more assembly ni mogo etie budget inki abantu abatari gwakana bending bills. Please tebi gavana kana abantu abachibesa chiabo amasikani amanene ntunto bwatise gina gavana na ande bona iga muna manyete county yeto is working because bona iga tigasi chinyi gavana ngwakana motebi ono akane na bending bills abantu abarusi title deed ne chilogo buku chibengi biya mono. Number 3, umumuro Hoffman oraira nera tu atara nere ekiro mugaba na simba sote kirogo tukarora tari gokora biya tukagendegesa Njeno Hoffman kotelia bagusinga umugaba noito tigatomate na jara chenchi na ndo manna motebi ntuntu amotebi na ande obeiro montomia abagusito sabero mugaba noito kiane aribia katobwate ase county yeito kosebano biamono. Lastly, on behalf of a family ane na bana bane kamwana kana gake omanya kira ko manya papa no manya ko ku papa mwana oigarera ekiro manya ko redeki asirete. So abana Hoffman mongena Hoffman ira magomba ne family ane pole. But lastly, ketu arego chaka the Lake Region Contractors Hoffman ne found a member ya Lake Region Contractors to county 14 as a normal chairman of the Orete. Hoffman was organizing secretary. So on behalf of the Lake Region, we want to say pole to the family of Hoffman, and we are going to stand in the family nyasaye nabwa tayaye wa Hoffman yachiete. Lastly, nyagitari yeto ya KTRH sabera abana bari bakokorega asime olyo bwato omwana omonyagitari please musike egasi bagokora ari ne nkongu biamono nyasaba seseni. Thank you so much. Asante sana oyo mito mwangi mwa benge mu manyete no antabanga ibi biamono mwangi Samuel Emmanuel abantu bato baba girongo bogirango ni maneno ya Nairobi. Aya, poleni sana Samarieta onkoro kwa Emmanuel Mwangi Muguche Kurubobasi Omunyakonda oikonya togo kora ne shujaa ya ito Hoffman Ondieki. Mambo mawili chairman through you. Ya kwanza, I want to echo and thank the building committee ile tulipatia majukumu ya kutuwekea project yetu hapa. Tafadhali, Hoffman alikuwa shujaa, tuwapitie makofi tafadhali, wakiongozwa na dada yetu Betty na mume wake na Grace, Jackie and the rest. We love you people, you are wonderful people. Jambo la pili, Intwaba Nyakonda lingana ndira abantu gete bakonya gutsalira lietagati yanga ntobwati abande ntwagache Hoffman tagache ti Hoffman nabwato mochie sagore tebosongo abantu baye bamenyete igato tebetinga ki nabwato murubiri wo kwagachaka na kia abantu abachite gukore nyombe yankaba ndobata banie kene. So sasa wale wengine wanauza porojo pale nje, shetani afanye nini? Ya pili, mke vile dada yetu cha lady amezungumza hapa, Jacqueline, we love you so much. Hata ungekuja hapo upigwe picha na hii watu. Kuja hapa tafadhali. Sababu ile namba ya Hoffman naone ye welfare mongo cha wanchaga endera hiyo. Kuja hapa mama. Chairman ito watura ile buya. Igona ataka kwa very specific. Na ande moisonde motu anchere tolere. Yeko gara moisonde ntware ngari tokolera botuko. Into Abanyakonda abana siasa bato tumekire bobe. Omechango yabo bago tobeka twaba 100,000, 200,000,
50,000 into togo kwa omonto manya gotomera mosena tomogima ototomere libwe yemo ntomatebe elieta tomatebe osototige omosena tokoro kwa omingo magara igachamba kaga anatupatia shilingi 1,000 makosa kubwa. I want to take it upon myself and the rest of us here. We are very determined. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Omosike Silvano Osiosoro, vile mama wetu amezungumza hapa, alitupatia shilingi 50,000 igonera na vegeta kwa wakasi project ile gani. Na isa inego sota isa ini. That is it. Omosike former governor otarigasi okareka ato eta 30,000 tukagora chisimite tukabeka gani. Baisa inego sona isa ini. Omonto okoro kubaba alifa miruka babo manduku kiongozi wetu atazungumza walitupatia shilingi 10,000 kila mmoja na abakori gyobo gabana arwasa nere oitoko chenero tevire na bwate byagaso injegati yete gato mirega daboto hoteba nero tomire chiribusano na chacha ba everari ngotumira tole jaki gochialia omonto okoro ku Dr. Enoch Ondari olimoganyererete nere natomete bintu byano biregali abanyakonda ba minto tuli hapa hivi abana siasa bali batobegete chi WhatsApp group batorusi 20p ndiko changera mwana siasa onde bwensiza. Asanteni sana baba osoyeke ombeke aiwacha kwaruga nabangi naba na isacha linde twarasi ye nyomba ligocha kwa korera gocha magoroba liragore pika kuliterekesika. Asante sana. Asante Mwangi, asante sana Mwangi, asante. Yamono. Omanye to kolera, eto korajirene yos. Mogwanja. Korratoro ba minto. Wano korratoro biyamono. Oyo minto kokea. Kodek. Takayam. Omomurori gokari gosereria abantu babwate program yabo. Abantu ba minto abanene n'abake nonye turasama bembu ya mono mbuya mole yombwate bintu biberando observations cyane njaza marieta ngoro kode gikiana of manigaro mwana one igare ndugu yane babagirango mumanyete abasani mumanyete this is a person tuatarire nere obuyana bube kontegete kokwana muno mugambi because nagambire nabe na chairman ye town aigabugirango na obo county secretary bole montegerere sana because na akorire ebiye gekogera nje nima etubine bintu bikogenda aigabugirango na obo county secretary bole obo gabane bole bo bazi wono nje buno mugambie nare gutuma county secretary no nyagwate banga simba na chacha ali acha torore omotebo na chacha ne nyomba agaje yaye akororera muko Hoffman lakini atara akorabo achache akonye muko Hoffman narie amariga itara abebo ararorekane nga embu yatore ngwanja more omugabana ari ke muko Hoffman ngwanja more onye togo chikomosika akorege ndekigyo karakino onye tari gokora pio pogisi home na ade mangana kimbuga ateko gabanya okorika muko Hoffman ageko gabana stili na onyare ko baisiko ge county secretary na bantu bande bara kango nabo bakonye te family yeye kango nabo barorekane takego tari goto tebinga egento kende mogo to tebinga pending appeals intikare ngachigo cha kuhakanu. We are so much aware and we know what is happening. Nto kororomo governor ko ira ni chibesa Nairobi munabona on 14th there's a chia allocation chia kisinji cheti. It is because he has not spent. And the moment to tebinga ngabono chipending bill chia kandi motebi as you are here as account secretary. We are ready for him. Oye tari waka na bantu ba minto. Nto kuoko kobe. Bia mona seliba. Haya everyone tware narito kura monto ikona nende moro. Haya KBV. Akiyamono emergency announcement chairman with due respect. Sure. KBV 218D na KBJ 299Y umezuia mgonjwa. Kindly tafadhali fungua njia. Minyoka igora mgonjwa murwere taba bobe minyoka bwango. Chenda ndobwate women contractors babwate association ni oyo mtolirian marube. Ichungo korere Hoffman.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina umesikia naitwa Lilian. Kabla niongee cha lady wangu wako hapa, lazima ni mheshimu Vera kuja upe Hoffman pole. Thank you so much, my Secretary General. Abanchwa bomonene abanene n'abake n'abakwaniri mbiyamure. Na inche kwa niaba yane na niaba yake gombe kiabangina ba contractors kurwari bosongo. Nganchire asobo toereru ndete ngora yane ase Madam Jacqueline. Ntomanya ine twabeire togo tarirana obusani bwenga kientambe. Jacqueline ntagete kukualika ase kiombe kiabangina bono officially obe pamoja na intwe. Ntagete kokotebia amangana aberuka. Igentege tangani accept anchanga bono of maniero ruro. It is your responsibility to take care of your children. Ayobe omusacha na ndogo omongina asoko ira abane skuru na kubatebereria munebwenerete. Egento gya kabere adjust. Ni maite nkwanarite kuri ebintu amandasi amatoero of mani arekoreta gakirende kara abetatu kabuna yakabeire gakina bogu adjust na gotebia abana nga barorobo gimanga ibore. Egento gya gatatu, try as much as possible to advance. To base gotigara ngari ase kwarenge amatukonsi gokonya common. Nchigaki na gotakeira amayana asabire nga Nyasago konye na anda kwe chinguru nechisemi no bongaindi muno mukungwe ntingane orenda abana ubatigaire for the generation that is ahead of us. Thank you so much asabantu bonsi mwacha koreresi Jacqueline munabangi nanto bwateri yanda ntomanye tengekera bagaka baito chisiro cheito chiarura somuchi abangina skaba sacha baino asencherende yonsi yani nabekerema nabegetongo oyunerorororo abetabororo egentora arora negentege konsana mobori Jacqueline iga ari bono igoro yo musacha, you will tell you she appreciates more of man bono iga kubwa munekera arenge moyo abagaka abanabaya na ande toizo ko barenda buya nabo baraturende emyaka emenge ayuna arona bwata Takwane tibuya mbiya mono. So as a family ya Hoffman Jacqueline na bana baye ko batebi pole. Brothers and sisters, the mourners who are here today, Mwenspi and my fellow contractors, igongo teba pole sana. I want to take this opportunity, I know Hoffman's family personally. When Baliok akorete class 8, inche na chete mbaka Kitale boys, nkamorente rariru, aga join St. Joseph boys. So Hoffman is my friend, a personal friend. Lastly, I want to congratulate the committee, the construction committee, the ladies Betty and Grace. You did a very good job. I'm happy for you and keep it up. Gin komenta mangana my chair ku ananga Jackie. Also esegetabu ye kenyoro 200 nechinke 100 nechinke wachanka, because those are the things we learned here. First day when we came here, nobody showed up. They said in Baba Manyeti. So kindly try to mingle with the family at home. To the county government, I want to tell the CS, as you go back to the governor, please, we have tried to log in as women governor. We've wrote letters, we've asked for appointments, but we've never been given a single chance. So please, let the governor consider gender, okay? Thank you so much. Be blessed. Asante biamono. Bono, tiende toyo minto e patron yaito, evarisio nyanja. Evarisio nyanja nchonere patron yaito bakwata na meruka. Okande nacho mutua. Kolango iga. Biamono, asante sana. Oyo minto Samuel baminto momanyi. Pole sana asaba minto mwachira ko tolere siasa matanga Hoffman muna moinyole tentu akore binte bingenera CCTV to kasibwo bogambi borororo muna bone gama gwato tenga gaba natalia chigaba na chonsi pyomo tie nyosi tanko bungure chigasi chibesa chirane kanga bone igana ara
ako komiti chibesa chose bichiana nuchi contract abantu banyoa chibesa bakorere gasi bono chaina kare atoigwete ngana akabugatire omukaunti kesereka tebe bintu ebiya watatebia magana maya mona gotongaida omugambi obugwaerire tebia abantu ekene negistigabana igarorora gocharenchera abantu bokamambi mwakachikura torosio bagambi moroja county secretary ngimego terara heri wiziriri bagara torete milioni 2 tosomeria bana ba mari atorete siringi heri wiziriri atotega gabanorure obunobo sani 2027 mwaka sibu ina mapema tomoseria gende kasa 12 aende nyumbani biyamono shenda oma ete korra tole ekoweke yobo beto bekiraria bono gwe komoto tegerere abakorra bari bono oyo minto saumo ajerkan abangira bukorra bari noche biyamono oyo minto. Can we wind up, please? Thank you. Nyadonya mogina, yes, thank you. I OMC auto eliva yankorra tole biyamono chairman soko ngalivaga tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Abantu baminto babugirango bayiringa abantu baminto bonsi barure Kisii County abanya contractor baminto abarayi mwezi mora biya muri naende a family of man very very smart yotoko bataipole nyasaye naro nainu chakinda tengo tebiga njebuna ndene inega iga njeno muboraka boli ababoraka balenga mura ndeta banga mu kigoro iga ababoraka mura tiago soka imoki gataki arore ngatari arabie kotiga iru muboraka bona tigere lya bangina mbara nande batene ine buna bangina igonta ke tobo muboraka boli abagakambara abona bagota kwesigori korora ne chisuti ba sigori kabisa ne chirari chimwa basiga debirore bakayigoro esa uri baroche chaki na abana ba mani arendire abana abaya bechogete babanya kwesigori korwari nyomba contractors bahakire bagatire ngano bagosoa ahitu akanire twagike iria serie dariaye oyo chaga tigacha komanyana kia abana ba mani bagasoma nakio mongina of mani akanyore gasi arendere abana ekina kigio katotagete mangana ande gocha kando yaya egendo kende tiganga kera banyakonda biyamono chikontract cheito biyamana segasi mwakorete abantu bayiringa biyamona sogotoreta gotobwatesi gasiendeo siakorekanete no ena masabo no ene nkwarwete kene nkwarwete amasabo biyamono tiganya saba seseni ekerasi kelia abana bagasomera RJCD kana are kwagacha mwankonye tesano ndeta yongire tegechara igombiya mono moisaranse awa turesara abantu babiri bakwana nyandoro abana botokwisaransa turesara chakirin biya mono chairman ya Siribaga abantu bayiringa nabasani ba Hoffman nabakwanira mbiya mole asamalieta nkoro ku Jacqueline Mugiti lakini balimu ale gotome mpesa yale koleta nyandieka. On behalf of the contractors fraternity and the family of the late Hoffman, I would like to thank all the friends who came through. Mimi ndio nilikuwa na receive pesa wenye walituma shilingi 1, 2, it helped. Tiganya saba senge chama ngana yebesa tuliko kwa na siasa oranyore gwa saliri. God bless you and asanteni sana. Asante semereme watokorere bino mutresara oyo minto nyandoro tenimo vatune secretariato wakasomera bato konyete bamanyanga ba very recognized. Asante sana chairman. Waombolezaji wote ambao mmekuja kufariji hizi familia na wasalimu amjambo. Nche asamalieta nkoro kuna Hashon nyambane nyandoro omo chairman omukoro Uja County Council na ando mo contractor yona achira iga into capacities chak ne kasini yane mamo bwamo chak nero kubwati my mother in law
Jack is my immediate cousin. Kaba tuwale nga igano monginone. Unfortunately, iga igwete babake. Iga aleta bakanyagitali. Otebile Jack pole. At the same time, igonda iga bunomo contractor or coordinate contractors between ebintu bagokora nekero bagokora guchese government nekero bagokora boka iga ba contractors mwara baitenina. These are great people. Abana banta bakon ebale korara iga pakabwa kimambi ndoko batabiga kimbi yamono mukingo iga akya soko bayire ningambi yamono yani barore wherever they are. These are good people. Tobasabere yasaba konye. At the same time, contractors yaba 3/4 of their money igo bago chinyora wetera chigasi bago kora in Kisii County government. 3/4 of their money eba konyora wetera chi contract bago kora as Kisii County government. Ejichi agerete bakanyore bitoki bagakora what they did. I don't want to mention. They are here, they can bear me witness. Ega siba kora in Kisii County government abantu baminto mugara muwe na akifanya nini mpe ali mambi na ndara aba contractors yabachibesa toise goteba ngatari gokora kende mambi akoimuka atebe ngoretira abantu kurusiko mambi tokonyora omujano ntonyora besa egento njenko batebya the governor Simbarati nere wakanira abantu baito Kisii County egento giukatigareti is the bending bills echo mbugate reporting ko ba ekarona akolire ono ntagete ko batabiga abana ba minto oyo minto esi okenyuli na tutomerete 10,000 ngagima kwateba oyo minto county secretary ekweba you gave us tenena sa county yango teneni no nyendo mo county secretary kero kiana kana kintenena you gave us 10,000 kwa rusindikisa ya 2,000 kwa la jiba siyaga bana 20,000 moto no mobile is a good man Karanza SG bono njege ndonale ko basaba egento nale ko basaba Kisii County ne yaito tigatosika toikanange muroji chiparango nyakorosi guchire chisukuru nyakorosi guchire lakini gaba ne toko motebiga aspida ebintu bigende bwango amagendererache Kisii yaiterabe Governor nateba nacha ichechak he said it will come aje korwa egenta korwa gochia sabana igale isiko yense and I will come back asa ya mange na make ntagete goteni abantu babera aba mama ntene naiga tintereni mama mwaba Jack naba nechianti chiane abo bale baisike ba mwabo nabo baja goteba ngacha tiyo gwatene netaji kumuranje tene nangu asemole tena asemole iga mosaliuti biyamono sana. Thank you so much. God bless you. Chairman, I understand you are my bosses. Now, tigange Secretary General yaito oyo wete kerari tukora ogotorikira mangana appreciate bari bato konyete. Teriboigo inabantabaya. Abantu baminto na turasama bena bakonde byamule. Ondo gwategetabwe kyomo tubora kurumaega. Gotera kuri kirobo gimugu yogwenge onye tubwatinda mwamu toteramo beko goteroku bogimo buyogwenge bunari torikowa unebigare byomo beange matukombo erare nababe
sekwe virero vya omusao beange buya mono watero ko twagochoreta seng'enchung'a mumuriro raliraria na kwara ko tutari botambe ko tari chira chaito toirane magega gento ngereke monta ete goteba kubatebi ng'ambu ya mone kinyure kiringa sugo twaliga iga na byare konyarekana motoseri lakini mabera abantu abaya mwatwaliganirie nande twamanyanire gokorora omwana bw'omuntu agotara gochiaria osako gendigare gochiaria tegotwera matense mera matayo tegotwera matense abantu barure chinchira wao bachire kwagache enyomba eri ali batabwati bwamate bwake manyinga nofman lakini ofman obeire omusani ando obeire ndugu asabanta batana batenenega iga kero kunungunika seke gutuma mainga kyo kunungunika I could have given them 1 hour wakwane. We are not in a hurry. Of money to come to the Kagari by Sakumi na moja or Sakumi. We are not in a hurry. Direli anjire kumutinga to by Sakumi or Sakuna moja. Tari muano kutugira sasaba sasta. Again to Yakabere. Ninka ni koira ni abana abamento contractors iga specifically ngambu ya mono. Aso okwirumu erure mugo ja twabutaga iga twokiumuriro twabera mpaka bwakia jinde baka saa 8 abande batigeta bakungu babanyomba ko sabasa babanyomba kolaki babutetega abuna abantu mutaete kuogerera seke kutu ko bariere te yakaberenga e committee ye nyombe eri abegetwalia abantu batene to omuntu olenge chali no mukungu nande kimoko na batanga ngoli bolo gambi mwara abakungu nabo baragamba omuswati olokurukunga beti na omuswati ro Grace babeira begeno asoko yenkwenderi ali akora ntwale kutoka akiro omuntu lakini mpaka yekire ngesemeri onko saba bajaki ntokorega siabo sagaria ochegaria otumeke nyombe yaria kogosoka yakore mbera yo musacho kwera na nyomba nonde bwensi uraje kubeke ritimo gal kwa mateki musacha no rensa no bwata abana bakinire to basiko busuku omura bakinire munyaro ko kinire ofumani takweti watatigeti family otamba kero monta akule ntwana kubulinga chinyombere nga bwate busongo amale malengo bwate chibasire ngo tubonaki natiga abana na kitoko bole igabono na kwana ngofumani yako tatigeti nyomba iyo it's not there or there kero monta na bwate mirobere ma are kwa next year maybe after 10 years ache kwa gachaga so ntogo tumeka bona na kitoko tarachi hotel ko njicha ngofumani taga nyomba that one mutu erense ekimo merage tuerense abantu bamento bale barwete batokonya tubona abachumbe batokonya taiga mbuya mona tinko pa pension marieta bale baje tomo changa ogalia omusubati esio kenyuri na chitali mu chango twabwa ta sports club omonge na donya no chibesha yagali mugako Elvis na lo chibesha yagali we appreciate into kyo mwali ngota yabono of money nganchire ngwanegete for today lero ngo break to the ties Northman mwaka 2015 kero mungu mwatara asiranto jetali nyomba ya lengalia mungu na Mary Joyce akarusha mabere nega kombe iga akatoa tukasiba Northman tukatebanga aya oyo gotanga na gokwa oyo tigaira tindeke oyo kule. I'm saying that thing for today and it will end. Of money kwa affected so much paka otaikwegena atale kurwa maybe anyindi akorwa at least but may God rest his soul in peace
abantu bamintu mwachiri gotoa pole as contractors is a family of Hoffman and the family togotenga mbuya mono asimokwirana mwirane buya mbuya mono sana abanyakonda mbuya mono kiande gikumi abantu mwacha kwa okweri kwa mweri Hoffman mugende buya munyumache maya musabire family ya Hoffman asoko genda Nyasaye abasiseni. Back to the MC. Thank you very much. Bantu baminta bantu nonyo barira amangana maya kubeka no negese kinkyarengera isi mbarenga mbona njitogo tega Nyasaye seni kibako genda bakonye nabandi bo bakorera abandi bo kuwagacha mbuya mono.